Malaysia mana api barokai. Ngapa bau kejik keman kebakal. Naga bertahan kejik job kebaran geram. Hagal api. Kajing job kejong ngah kadai kajing job kejong piru. Malaysia mana? Ke Malaysia pun. Aku akan mau bakal bot kamu kodok cokri si bot. Kalau perlu kena kejeng job kau berang-berang. Parlimen aku akan kepat EJP bangin sama ya kenduk nak pos kapor. Hak bangin 6 pengkot tang mata kasgi. Ikut nyiwar ya pi ban jaiwan mi hak office nak pos kapor. Ngin ya telam bapi. Lakalong hak kijing keman mana kalong hak kijing kiba pi kenduk ngin dalam akan bapi kipan ba. Ngiladon kijing perkat, hoj mentang ngilabon, kilom tebut, hakabang ngila cross sipau hajar. Terma kata ngila perkat ya ki strategi kumno bangin yo ban syakri ya ki pai barokai. Wat nam kuslai, lama jiaton mentang jong pi ki kuslai nang balabon pelak masuk ban syakri ngila don pa ki strategi kumno ban syakri ya baro ki pai anut hakabangin ladon pa kijing perkat hakabangin seyo ban ya kenduk bathi kinongelam hakabangin seplan kamha kumnon pertrekam ngangkit lana preyo pinya yo kumno yo bang pinya yo hilai satngan baro sismi handai da kajing kemen pia po samrki kumlai si Hidup kamu desa kemen, kadang kamu bilang lah, kamu kermati jadi orang sengoi, ngin hapan marek nak selong, namar ngilabu apa kapor banjir meeting. Kadang kamu hendak kata-kata bangin pembek ya banyak tahu sorkar, tinggi hapan marek nak selong. Malaysia mana terkadang kapor, pokok raja pilih Yaisa, ngampai berkat bilang apa kene, karena berkat pilih ada kata kecok-kecok yang, namar bangil Aslam kajing kain buat pertasi Aslam ha dengan berkat pundam syuk nekat ne pilih dalam Malaysia mana ya kena kajing coba pilih penpau bat ngindang yai train ngindang yai ai kajing keliang iwe pat Malaysia boleh try kerang perku tu ngin ya kiba esat kiba ya wat lap di yo bom yo syah hamlo kosong hati le kadang kebah hilang tadi yo Malaysia pun long live Hano vision long live Malaysia pun Malaysia juga